Tuni-a i tangthu sim ding a thulu pen phialphiah le vasa dangte cih tangthu hi. Lo neipa khat in an zonna lo sungah khaici pawlkhat a vawh lam a muh ciangin phialphiah in lo neipa khaici vawh kidawm vo maw ci-in vasa dangte va hilh hi. Bang hangin maw, bang khaici ahia a vawh ci-in vasa dangte in a dot uh leh, khaugui khaici ahi ve, a vawh khempeuh lakkhiat gaih sawm vo maw, na kisik nop kei vua leh a cih hangin vasa dangte in thupi sim loh lel uh hi. Hunte hong pai toto a, khaugui ci hong po in hong khanga khau in a kibawl khit teh ngenin kigan a, phialphiah kampau a thupi sim loh vial vasa tampi takin sih lo uh hi. Phialphiah in zong kong gen mah hi ven mataw, siat theihna na zunglot kei vua leh hong zunglot dingin hong khangkhia ding hi cihsan hi. A nihna, bilpi le uiphukte tangthu maw. Bilpite pen ganhing dangte in a bawlsiat mahmah uh hang a pai nading uh thei tuan sam lo uh hi. Ganhing khat peuhpeuh amau lam hong pai a muh bek nangawn un zong, ganhing khat peuhpeuh amau lam hong pai a muh bek nangawn un zong tai ni lo uh hi. Ni khat sakol hon khat tai zaizai ahih manin bilpite zong lau mahmah sa a, i nuntak gaigai sang ci-in bual sungah tuak dingin hong pai uh hi. Bual a naih uh ciangin a thawm uh a za uiphukte lau mahmah uh ahih manin bual sungah a zuansuk phangphang uh hi. Uiphukte a muh uh ciangin bilpi khat in a lawmte kiangah, en dih ve vua, nate ei upmawh zahin na huaisia kei, ei sanga huaisia zaw na om lai sam, kici uh hi.